Fideo dosbarthu chwith ar gyfer mathemateg a 2.3. Y reol lluoswm a reol gyfran. Lluoswm ffwythiannau. Enghreifftiau lluoswm ffwythiannau. Mae canlynol yn enghreifftiau o ffwythiannau sydd wedi gwneud o luosymiau ffwythiannau eraill, fel i'r pŵer x lluosi x i'r pŵer 5, lluoswm gyda ni fanna, 2 ffwythiant. X i'r pŵer 5 lluosi ln x. X plus 2 wedi cwbo lluosi sin x. X cube lluosi 3x minus 4 i'r pŵer 16. Mae ffwythiant gyda ni fanna hefyd. Mwyn ei differi, mae angen reol newydd arnom. Gelwir hwn y reol lluoswm, amlwg. Hynny yw, ni angen differi, felly d gyda dx, differi y ffwythiant fx lluosi gx. A beth ni'n neud yw cadw un o'n nhw differi'r llall, plus cadw'r llall a differi'r un gynta. A mae'r yna'n gallu fod yn unrhyw ffordd o gwmpas. Neu, os oes ni'n ysgrifennu u fel fx a v fel gx, gallwn ni ddefnyddio reol lluoswm sy'n edrych mwy fel lluoswm yn lle'r holl fracedi yna. Felly ni angen differi gyda x y lluoswm u lluosi v, a ni'n cadw un differi'r llall plus v lluosi differiad u. Efallai bod y ffurf yma yn haws ei gofio. Enghraifft i ni. Cael gweld hwn yn gweithio. Arhoswn gyda ffwythiannau polynomial i ddechrau. Wna'n weithio gyda ffwythiannau trigonometreg, esbynyddol a logarithmig nes ymlaen. Felly, edrychwn ar x wedi cwbo lluosi bracet 3x minus 4 i'r pŵer 16. Felly, galw 1 yn u, felly u yn haflu x cube, a v yn haflu i'r bracet i'r pŵer 16. Mae gyda ni ffwythiant yma, bydd angen y reol cadwyn. Felly differiad u yw 3x sgwar, a differiad v yw bracet i'r pŵer 16 yn mynd yn 16 bracet i'r pŵer 15, lluosi gyda differiad y bracet sef 3. Felly mae 48 dyn ni, bracet 3x minus 4 i'r pŵer 15. Dyma'r reol lluosi, reol ar gyfer lluoswm, u a v, felly gosod pethau i fewn, felly ni angen differi x cubed 3x minus 4 i'r pŵer 16, sy'n rhoi ni cadw un, u, lluosi gyda differiad y llall, sef 48 3x minus 4 i'r pŵer 15, plus v, wel, ni wedi gosod v yn y cefen lluosi gyda differiad u oedd yn 3x sgwar, fel bod yn edrych yn mwy taclus y bracet yn y cefn. Na ni'n gallu gweld bod sawl peth yn gyffredin. Mae term yma a mae term yma. Llwn ni gymeryd x sgwar mas a bracet i'r pŵer 15. Felly gadael fi dy 48 x ar ôl yma a 3 bracet 3x minus 4 yma. Felly gymeryd 3 mas o'r ail fracet yma, felly mae 16x gyda fi, 3 wedi mynd, felly 3x minus 4 sy'n rhoi fi 19x minus 4, a ni wedi rhoi nhw yn tren. Felly 3x sgwar, 19x minus 4 a'r bracet i'r pŵer 15, 3x minus 4 i'r pŵer 15 wedyn. Felly, o differi'r lluoswm yma, ni wedi cael yr ateb yna. Cyfran ffwythiannau, rhannu nhw. Mae ffwythiannau canlynol i gyd yn enghreifftiau o ffwythiannau sydd wedi gwneud o gyfran ffwythiannau eraill. Felly, mae e'r pŵer x rannu x i'r pŵer 5 gyda ni. X i'r pŵer 5 rannu ln x gyda ni. X plus 2 i'r pŵer 3 rannu dy sin x. 3x minus 4 i'r pŵer 16 rannu dy x cube.
Rhaid na gyd yn enghreifftiau o ffwythiannau sydd wedi rhannu gyda'i gilydd. Mwyn diffeiri'r rhain, mae angen reol newydd arnom, a gelwyd y reol yma y reol gyfran. Neu gallan ddefnyddio reol lluoswm gyda reol cadwyn i ddifferu'r cyfrannau. Gwelir yn y fideo yma prawf y reolau cadwyn, lluoswm a chyfran. Felly gallech chi fod yn galw hwnna yn 3x minus 4 i'r pŵer 16, lluosi gyda x i'r pŵer minus 3. Felly bydd gyda chi lluoswm wedyn. Ond mae hwn digon hawdd ei ddefnyddio. Felly dyma reol cyfran. Felly os ni angen differu gyda x, yr ffwythiant fx wedi rannu gyda x. Nawr mae hwn yn bwysig, y trefn yma yn bwysig iawn. Yn yr un lluoswm o dim os pa un o'ch chi'n dechrau da. Mae hwn yn bwysig. Felly, mae f dashed x lluosi gx gyda ni, minus g dashed x lluosi fx. A mae hwnna'n bwysig y res top yna achos y minus yn y canol. A ni'n rhannu hwnna gyda'r un gwylod wedi sgwyrio. Neu, os ysgrifennwm u fel fx a v fel gx, mae differu gyda x yr cyfran u rhannu v. Nawr, felly ffordd arall i gofio hwn yw, chi'n dechrau dy'r gwylod, chi'n cadw'r gwylod, differu'r top, minus y top, differu'r gwylod, i gyd i rhannu dy'r gwylod i disgwyrio. Felly bod y ffurf yma yn haws ei gofio, ond mae'n holl bwysig bod y llinell top yna yn y drefn cywir. Felly dechrau dy'r gwylod, differiad yr top, minus y top, lluosi differiad y gwylod. Fel o'r blaen, yr hoswn gyda ffwythiannau polynomial i ddechrau. Hwna'n weithiau gyda ffwythiannau trigonometreg, esbonyddol a logarithmig nes ymlaen. Felly edrychwn ni ar yr enghraifft yma. Felly mae gyda ni wedi dod ar draws y ddwy ffwythiant yma pan o'n ni'n lluosi ynghynt. Felly, os galwon ni u y top, fel sy'n arferol u rannu v, felly 3x minus 4 i'r pŵer 16 a v yw x cube, v yw'r gwylod. Differu'r ddau yma, ni wedi differu'r top o'r blaen, felly 48 cawson ni lluosi 3x minus 4 i'r pŵer 15. A differiad v oedd 3x disgwyrio. Nawr, gosod rhain yn yr reol ar gyfer y cyfran, felly y gwylod gynta, felly x cube, lluosi differiad y top, sef 48 bracet 3x minus 4 i'r pŵer 15, minus y top, o'n i wedi dod i fer y diwedd, 3x minus 4 i'r pŵer 16, lluosi gyda differiad y gwylod oedd yn 3x gwar. A i gyd wedi rhannu gyda y gwylod wedi sgwario. Cymeryd pethau allan, ni'n cofio bod 3 yn gyffredin i'r ddau, mae x gwar yn gyffredin i'r ddau, a mae bracet i'r pŵer 15 yn gyffredin i'r ddau. Gadael ni, y term yma am ni fod yn 16 ar ôl, 3 rhan i mewn i 48 yn gadael ni 16, 1x ar ôl, a wedyn ni minus 1 bracet 3x minus 4. Cofiwch y minus na mynd i effeithio ar y minus tu fewn. A hwnna wedi rhannu gyda x i'r pŵer 6 wedyn. Tacluso'r blacet ola yna, a ni'n cael 16x minus 3x, felly 13x, a plus 4. Ni wedi canslo gyda x gwar, top a gwylod, felly mae 3 bracet 3x minus 4 i'r pŵer 15. Lluosi 13x plus 4 i gyd i rannu dy x i'r pŵer 4. Gallech chi fod yn dod i'r bracet pŵer 15 ar y diwedd felly, ond dim ots.